Malawi Energy Regulatory Authority MERA latsitsa mtengo wa diesel komanso kerosene. Ndipo timu ya Queens yamaliza pa namba 7 kumpikisano wa Commonwealth mdziko la Scotland. Tsopano nkhanizi mwa tsatanitsatani. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wasankha a Samuel Batson Tembenu kukhala mkulu wa gulu la anthu ochokera m'mayiko a SADC omwe akuyembekezeka kukayang'anira chisankho mdziko la Zambia. Izi zadza pamene dziko la Zambia likuyembekezeka kuchititsa chisankho pa 13 August. Nduna ya zofalitsa nkhani ya Shadrack Namalomba yafotokoza izi muchikalata ndipo ati President Mutharika wachita izi monga wapampando wa nthambi ya bungwe la SADC yoona za ndale ndi chitetezo. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA latsitsa mtengo wa diesel komanso kerosene pomwe mtengo wa petro sunasinthe. Malinga ndi chikalata chomwe bungweli latulutsa kuyambira lero pa 1 August tsopano diesel azimugulitsa pa mtengo wa 5,863 kwacha pa lita kuchoka pa 6,306 kwacha pa lita. Izi zikutanthauza kuti mafutawa atsika ndi 7.02%. Kerosene naye watsika mtengo kuchoka pa 4,771 kwacha kufika pa 4,383 kwacha pa lita. Mtengo wa mafuta a petro udakali pa 5,619 kwacha pa lita. Bungwe la MERA lati lachita izi powunikanso ndondomeko yoyendetsera msika wa mafuta a galimoto mdziko muno pansi pa ndondomeko ya automatic pricing mechanism. Boma layamikira ubale omwe ulipo ndi dziko la Morocco omwe ukuthandizira kuti anthu mdziko muno apeze zinthu zofunika pa chitukuko. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi mayiko ena a George Chaponda ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo okondwerera kuti mfumu ya dziko la Morocco yakwanitsa zaka 27 ikulamulira. Zambiri mu ripoti ili la Austin Fukula. Achaponda ati dziko lino mwasina likupindula ndi mwayi wa maphunziro, ntchito za umoyo, zokopa alendo, ulimi ngakhalenso thandizo la chakudya mdziko muno mukagwa njala. Ndunayi ati umboni woti ubale wa mayiko awiriwa ukukula waonekera posachedwa apa pomwe dziko la Morocco linapereka feteleza kuti alimi mdziko muno athandizike. Taphunzira zinthu zambiri kuchokera kwa iwo. Taphunzira kuti dziko ngathe kusintha zinthu ngati anthu ali ndi usogoleri wabwino. Ngati muli ndi usogoleri wabwino zinthu zimasintha. Ndiye chifukwa chache ku Morocco zinthu zasintha lero kita manufacture ali ndi upangiri wabwino wa galimoti komanso ngakhale ndege zimene. Kadzembe wa dziko la Morocco kuno ku Malawi a Mohamed Omie ati muzaka 27 zomwe mfumu ya kwawo Mohamed yachisanu ndi chimodzi yakhala ikulamulira dziko la kwawo lakwera pachuma. Izitu ati zinatsimikizika pomwe banki ya mu Africa ya African Development ADB italengeza kuti dziko la Morocco ndiloyamba kupititsa patsogolo ntchito zopanga katundu ochuluka mu mayiko a mu Africa. Kazembeyu anatinso kuona kuti dziko la Malawi litha kukwanitsa kumapanga katundu osiyanasiyana omwe atha kukweza chuma chake. Apa iwo ati dziko lawo lipitiriza kuthandiza dziko lino kuti lithe kufikira masomphenya a chitukuko. Tsikuli amalikumbukira pa 30 Julayi chaka chilichonse ngati njira imodzi yoonetsera umodzi pakati pa mfumuyo ndi anthu ake. Ubale wa Malawi ndi dziko la Morocco ukupitiriranso kukula magawo osiyanasiyana a chitukuko mokomera mayikowa. Austin Fukula, NBC, Lilongwe. Nduna yoona za chilungamo ndi malamulo a Charles Mhango ayamikira makomishonala a bungwe la MHRC pogwira ntchito modzipereka komanso mwaukadaulo poteteza ufulu komanso kulimbikitsa ulamuliro wabwino mdziko muno. Ndunayi yanena izi pamwambo otsanzikana ndi makomishonala wa mu mzinda wa Lilongwe. Ndinali nawo ku Nkatabe pa Human Rights Day komanso ndakhala ndikuwayendera ndakhala ndikugwira nawo ntchito
koma makamaka ndawerenga maripoti pa ntchito imene akhala kugwira zaka zimene anali ma commissioners. Zikuonesa zimene ndikuwerenga zikuonesa kuti ma commissioners athuwa anali anthu olimbikira ntchito kwambiri, ozipereka, komanso anali okonda dziko lawo, ofuna kuti Malawi akhale Malawi wokomera aliyense pa maufulu a Malawi. Mwachifukwa ichi m'malo mwa President Professor Arthur Peter Mutharika, State President wa dziko lino, ndikufuna ndiafunire zabwino komanso ndiapange congratulate ma commissioners kuti atithandiza kwambiri dziko lathuli, atitukula dziko pa nkhani ya maufulu a anthu. Ndipo wa pampando wa bungwe la MHRC Chikondi Chijoze wati ntchito zikuluzikulu zotamandika zomwe ndikuonetsetsa kuti lamulo la access to information liyambe kugwira ntchito komanso kulimbikitsa lamulo loti amayi azitenga nawo maudindo akuluakulu aboma mwa zina. Dakhala ma champions opanga implement Access to Information Act, kupanga establish Access to Information Unit within the commission, kuonesetsa kunena kuti act imene ikhale ndi mphamvu komanso anthu ayilemekeze. And tinaonesetsa kuti anthu ena amene analodandaula kuti anapempha information kuma department aboma sanapatsidwe, amene anabwera zamang'ala ku Malawi Human Rights Commission tinathandiza, ndipo tapanga enforce kuti ma institutions ena apereke information kwa anthu amene anakaniza information. Zimene zinthu zimene tili osangalala kuti tinakwanitsa. Komanso ngati mukudziwa act yathu ya gender equality imapereka mphamvu Malawi Human Rights Commission kuti ife amene tikuonetsetsa kuti act imeneyi ipatsidwe mphamvu, and takhati kupanga zinthu zambiri kuonetsetsa kuti anthu olemba anthu ntchito akutsatira mfundo zimene zili mu Gender Equality Act, komanso even nkhani yokhuzana ndi gender quota. Boma latilonjezera 10 megawatts ku mphamvu za magetsi mdziko muno sabata yamawa pamene gawo loyamba lopanga magetsi kuchokera ku mphamvu za dzuwa ya Nanjoka Solar Power Project yafika kumapeto. Nduna ya za magetsi Mayi Jane Matanga yauza MBC lachisanu mu mzinda wa Lilongwe. Charles Chindongo komanso Glole Chinyanga alemba ripoti lomwe akuwerenga ndi Patrick Dambula. Ndunayi inatsimikizira aphungu kuti ntchito ikatheka idzathandiza kwambiri kuti nkhani ya kuzimazima kwa magetsi ikhale mbiri yakale, pamene bungwe lopanga mphamvu za magetsi la Electricity Generation Company EGENCO likuyesetsa kuti liyambe njira zina zopangira mphamvu ya magetsi kulekana nkungodalira mtsinje wa Shire. Iwo anati ntchito yopanga magetsi ikatheka idzathandiza kuonjezera mphamvu zokwana 10 megawatts, ndipo ntchitoyi idzakwanitsa kuonjezeranso mphamvu zokwana mpaka na 50 megawatts ku magetsi a mdziko muno. Ndifuna ndikudziwitseni kunena kuti pompano pa 6 August pompa tikhala tikupanga tikuyikaso magetsi ena, kupanga commission magetsi ena 10 megawatt a solar amene tikupukusa kudzera ku EGENCO kusalima kumene kuna Njoka, ndikuti pa 6 August pano tikhala tikusalima kukapangano commission magetsi amenewo. Komanso mwina bongokumbutsana wiki yathayi tatsegulaso magetsi ena, tipanga commission magetsi ena amene timati battery energy storage system 20 megawatt imeneyo. Lesi tikusira pamenepo tikuonetsetsanso kunena kuti njira ena ndi ena tijoine kuti tipukuse magetsi okwanira. Bungwe la EGENCO komanso mabungwe ena amene amakhudzidwa ndi kupanga mphamvu za magetsi ayika ndalama zapadera zokwana $14 million zothandiza kupangira mphamvu za magetsi. Pa nkhani ya kuchuluka kwa anthu amene akufuna mphamvu za magetsi makamaka m'madera aku midzi, Jane Matanga anauza Nyumba ya Malamulo kuti boma posachedwapa likhazikitsa ntchito ya MAREP 10 yomwe cholinga chake nkulumikiza magetsi makamaka m'madera aku midzi, zomwe zithandizenso kuti chitukuko cha dziko lino chipite patsogolo. Zona ndi MAREP 10 kubwera, mmene mukudziwira panopa tili pa MAREP 9 tadutsa ndithu phindi ndime yayikulu tadutsa 86%, tikhala tikumaliza, tikhala tikupita mu MAREP 10. MAREP 10 iyo pakati panopa zimene zichitika nzoti tikugula materials, tikugula zipangizo zoti tigwetse ntchito polumikiza makastomala ku MAREP 10. Ndiyeno pompano makastomala amene anali MAREP 9 tikathana nawo, ena amene atsalire tikulowa nawo MAREP 10. Pakati panopa atalandira ma requests
kapena zokhumbakhumba from anthu amene famu kuti marepu imayang'anira kwambiri anthu amene ali kumidzi komanso amene ali madera amene ali kufupi ndi kumidzi amene kufupi ndi mtauni osati mtauni mwenimweni amene wonda amene timayang'anira kwambiri. Malingana ndi unduna owona za mphamvu za magetsi, amalawi 85 mwa amalawi 100 aliwonse amene adayenera kuti alumikizidwire magetsi pansi pa ntchito ya MAREP 9 zatheka kuwalumikizira magetsi. Ntchito ya MAREP 9 inakhuza kulumikiza magetsi m'madera akumidzi, madera oyandikirana ndi matauni, komanso malo ochitira malonda kapena ma trading center okwana 464, nyumba zozungulira malowa, kuphatikizaponso malo osiyanasiyana amene anthu amagwiritsa ntchito m'maboma 27 mdziko muno. Ndalama zogwirira ntchito ya MAREP 9 zakhazi kuchokera ku misonkho yosiyanasiyana imene amayitolera kudzera ku bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA. Komiti ya phungu ku nyumba ya malamulo yona zaulimi ndi nthirira yaonjezera kuti yalonjeza kuti ithandiza kuti dongosolo la zachuma lomwe limapita ku nduna zaulimi alonjezere chifukwa ndilofunika kwambiri pa ntchito yokweza chitukuko cha dziko lino. Wapampando wa komiti ya Anthony Kamoto apereka lonjezoli pa mgonero omwe bungwe la Civil Society Agriculture Network CSANET linakonza mu mzinda wa Lilongwe. Ndi zambiri mu ripoti ili la Austin Kachipeya. Bungwe la Civil Society Agriculture Network CSANET mogwirizana ndi nthambi ya zakafufuko ya Center for Agricultural Research and Development CAD Rwanda inakumana ndi makomiti aku nyumba malamulo a zaulimi ndi mthirira kudzanso yoyang'anira zadongosolo za chuma pamene amapereka zotsatira zakafufuko wawo omwe atulutsa okhuza zadongosolo la zachuma lomwe waonetsa kuti ndalama zochepa zimapita ku ulimi. Chimene tapeza mukafukufuku kwathu ndionena kuti budget yathu 8.5% ya budget yathu anayipasa ma resources amene anapita ku agriculture. Koma tikaona ndalama zimene zinapita ku agriculture zambiri zikupita ku FISIP imene tinganene kuti thandizo limene limapita kumudzi kapena kwa alimi kuchokera ku boma kudzera mwina mferereza ndi zina zotere. Zimene ndi zabwino ndithu koma sizikutithandizira ngati dziko. Chifukwa pali zina zimene zizofunikira monga zakafukufuku zoti anthu ena azitha kupanga za sayansi kumati bweresera mmene tingamapangire fertilizer wa makono wa masiku ano. Polankhula mogwirizana ndi aphangapanga a Daibon Chibonga yemwe ndi membala wa bungwe la CSANET wati nkofunika kuonjezera ndalama zochuluka ku ulimi. Koma mukuona kuti chifukwa cha nyengo kusintha komanso mavuto ena monga kubwera mochebwa kwa fertilizer ameneyo zikuoneka kuti dziko likumakhala ndi njala. Nde ifeyo timafuna tithandizane ndi mamemba a parliament amenewa kuti tigwirane manja kuti tithandizane kuti budget yathu idzichitanso allocate ku zinthu ngati kafukufuku, ku zinthu ngati za zinyama ziweto, ku zinthu ngati za agribusiness, zinthu ngati za kuthirira kuti ulimi wathu indeed ukhale chimene chikuthandiza dziko lino kuti lipite patsogolo. Ndipo m'mawu awo wapampando wa komiti yoyang'anira ulimi wa mthirira mu nyumba malamulo a Anthony Kamoto wati walandira zotsatirazi zakafufukuyi ndipo wati komiti yawo ichita zotheka kuti aonjezere ndalama zochuluka zopita ku ulimi mdongosolo za chuma ya chaka cha mawa mpaka 2028. Tinavomera nkati muja kuti kafukufukuyo wabwera mochedwerako pang'ono chifukwa budget tinayitapanga kale ya 2026-2027. Koma zimene apeza ndizoona ifeyo tikuzivomereza kunena kuti ku agriculture ndi kumene kuli chuma cha dziko lino komanso kupatula kuti timapeza mbewu zosiyanasiyana ndi ndalama imene timapereka kumene koko ikuoneka kuti ndiyochepa ndipo pafunika kuti kusogolo kuno tionjezereko ndalama. Aphunguwo ayamikira bungwe la CSANET kamba ka ntchito yawo yotamandika yotukula ulimi mdziko muno. Austin Kachipeya, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC. Tentonenso mitu yake.
President Mutharika wasankha Samuel Batson Tembenu kukhala mtsogoleri wa gulu la mayiko a SADC loyang'anira chisankho chomwe chichitike mdziko la Zambia. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA latsitsa mtengo wa diesel komanso kerosene. Ndipo timu ya Queens yamaliza pa namba 7 kumpikisano wa Commonwealth mdziko la Scotland. Takulandirani mugawo lachiwiri la nkhani zathu. Komiti ya kunyumba ya malamulo yomwe anayikhazikitsa kuti ifufuze ngozi ya ndege yomwe inapha yemwe anali wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Saulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu yayambanso kugwira ntchito yake itayitana mkulu wakale wa nthambi yoona zofufuzafufuza nkhani zachitetezo cha mdziko ya National Intelligence Service Adokani Ngwira komanso wachiwiri wakale kwa mkulu wa gulu la asilikali ya nkhondo John Nsonti Jr. Patrick Dambula wafika ndi ripoti. Angwira anaonekera pamaso pa komiti ya nyumba ya malamulo imene ikufufuza ngozi ya ndege imene inapha malemu Dr. Saulos Chilima amene anali wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino komanso anthu ena asanu ndi atatu. Mawu awo anati ofesi yawo sinakhuzidwe ndi kukonza ulendo wa malemu Chilima wopita ku Nzuzu kumene ankapita ku maliro ku Nkhatabe. Iwo anati inali 11 koloko mmawa pa tsiku limene ngozi inachitika pamene adalandira foni yonena kuti ndege imene anakwera Chilima yalephera kutera ku Nzuzu komanso sinakwanitse kubwerera kuti ikatere pa Kamuzu International Airport. Iwo akuti pamene pa anayimbira amene anali mlembi wamkulu wa boma Akolini Zamba ndipo adapita ku nyumba ya boma kumene anakakumananso ndi azamba komanso mkulu wakale wa gulu la asilikali ya nkhondo Paul Valentino Phiri ndi mkulu wakale wa polisi Amelin Yoram ndipo adakadziwitsa mtsogoleri wa dziko lino wakale Dr. Lazarus Chakwera za nkhani. Pamenepa akuti magulu asanu adagawidwa kuti ayambe kufufuza za ndegeyi ndipo anthu akuofesi kwawo anali nawo m'magulu amenewa kufufuza mpaka na pamene ndegeyo idapezeka tsiku lotsatiralo. Iwo anati ndokhudzidwa kuti pamene thupi la malemu Chilima amalinyamula kupita ku ntchewu kuti akayilike m'manda anthu ena adagenda galimoto zimene zidanyamula thupiro ndipo izi zikusonyeza kuti panali vuto pa nkhani ya chitetezo. Angwira anena kuti izi zinachitika kamba kakuti anthu ena adamemeza achinyamata kuti achite izi pokhulupirira kuti boma lakale la Malawi Congress limene limakhudzidwa ndi ngozi ya ndegeyi. Iwo afotokozanso kuti pakufunika kukonza malamulo ena ndi ena okhwimitsa zinthu zachitetezo. Angwira anakana kuyankha mafunso ena ponena kuti akhudza chitetezo cha dziko. Winanso amene akuyenera kuonekera pamaso pa komiti ndi wachiwiri wakale kwa mkulu wa asilikali ankhondo John Nsonti Jr. Kuchokera kuno ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe ndine Patrick Dambula. Nduna yoona zachitetezo cha mdziko apita Mukhito atsutsa mphekesera zoti omenyera ufulu wa anthu a Sylvester Namiwa sali bwino mchitokosi cha apolisi komwe akuasunga. Malinga ndi Mukhito, apolisi atulutsa Anamiwa ndondomeko yonse ya kubwalo la milandu ikatha. Iwo amayankhapo pa zomwe ananena mtsogoleri wa zipani zotsutsa mnyumba ya malamulo kuti Anamiwa sali bwino mchitokosi cha apolisi zomwe ndi zabodza. A Sylvester Namiwa awamanga lachinayi mu mzinda wa Lilongwe pa mlandu olankhula zinthu zosokoneza. Ndipo Anamiwa akuyembekezeka kukhalabe mchitokosi cha apolisi mpaka lolemba mlandu wawo utalephera kupitirira kupempha belo. Padakali pano Anamiwa awachotsa ku polisi ya Lingadzi ndipo akuasunga ku polisi ya Area 3. Beatrice Mwape wafika ndi ripoti. Apolisi anamanga Anamiwa lachinayi powaganizira kuti achita khalidwe lomwe lingayambitse kusokoneza mtendere komanso kufalitsa nkhani zabodza ndipo amayembekezeka kukaonekera ku bwalo la milandu lachinayi. Yemwe akuyimira Anamiwa pa mlanduwu a Gift Mwenye ati Anamiwa alephera kukaonekera ku bwalo la milandu kuti apemphe belo kamba kuti apolisi ofufuza sanapereke zikalata zoyenera kwa oyendetsa mlanduwu. Mmene ndaneneramo apolisi sanamalize kafukufuku wawo. Akamaliza kafukufuku wawo pameneno angatenga Anamiwa kuti tipite ku koti kumene kukapangike zina ndi zina kuphatikiza kuti mwina tikapemphako belo kapena ndi zina zomwe tingathe kuona kuti zofunikira kupempha pa nthawiyo. Anamiwa pamene ndimasiyana nawo anali atasamutsidwa kuchokera ku polisi ya ku Lingadzi kupita ku polisi ya ku Area 3 mu mzinda wa Lilongwe. Mawa lachisanu akuluakulu amabungwe komanso atsogoleri a zipani zosiyanasiyana anakayendera Anamiwa ku polisi ya Lingadzi.
Beatrice Mwabe, MBC Lilongwe. Apolisi mu mzinda wa Nzuzu atsegulira milandu itatu a Rita Nkandawire amene amazichukitsa kuti waphedwa poyika uthenga ndi zithunzi pa masamba a mchezo. Milandu imene awatsegulira ndi kuba kwa anthu mwaukathyali, kugwiritsa ntchito makina intaneti molakwika, komanso kuba ndalama pogwiritsa ntchito bodza. Mneneri wa apolisi mchigawo chakumpoto Cecilia Mfune akufotokoza. Tinalandira ripoti pamande la munthu osowa ameneyo Rita Nkandawire kuti asowa pamodzi ndi mwana wawo komanso ndi galimoto lomwe amayendesa, ndipo ife tinafufuza nkhaniyi monga apolisi. Komanso mkatikati mwathu mofufuza panachuka pa masamba a mchezo kunena kuti iyeyu waphedwa, ndipo nthambi yathu ya cybercrime komanso ma detectives athu dzulo ndi pamene anapezeka iyeyu kukalonga komwe amakhala ku malo ogona alendo. Anapezeka limodzi ndi mwana wake komanso galimoto lomwe amagwiritsa ntchito. Pakadali pano ali mchitokosi pomwe iyeyu akuyembekeza kuti ayankhe milandu pa chizungu tinene kuti fraud other than false pretense, chifukwa choti iyeyu akufunidwanso pa milandu imeneyi yomwe anapalamula kuno ku Nzuzu komanso ku Lilongwe. Komanso ayankha milandu ina yokhuza za cybercrime yomwe panopa tikupangabe kafukufuku, koma ayankha milandu imeneyi. Ayankha milandu imeneyi chifukwa chonena kuti iyeyu tampeza ali ndi masimu kadi 5 komanso mafoni ama smartphone atatu, komanso iyeyu amagwiritsa ntchito tsamba lina la mchezo la fake lomwe analitsegula mu zina la Blessings Chimwanza, amene amapanga phozi ngati ndi mbusa, koma anali iyeyu amagwiritsa ntchito tsamba la mchezo mukuberanso anthu amene amapezako thandizo kwa abusawa ndi kumatumizira ndalama, koma zonsezo anali iyeyu. Atapezanso kunena kuti iyeyu amacheza ndi anthu otchuka pa masamba a mchezo kuwatumizira zithunzi zake zokuti waphedwa, chifukwa chonena kuti anthu a Malawi amumvere chisoni. Ndiye pa zonsezi ayankha milandu imeneyoyo. Bungwe la TVETA lati tsopano likugwiritsa ntchito makompyuta pojambula, kukonza komanso kuphunzitsa ntchito zaluso zosiyanasiyana msukulu zaluso lamanja mdziko muno. Chisomo break wafika ndi ripoti. Abamusi anati pa nthawi ino pomwe dziko lapansi lakangalika kwambiri kuzamisa ophunzira ake kugwiritsa ntchito makina a kompyuta ku ntchito zosiyanasiyana zamanja, iwo akufunitsitsa kuti aphunzitsi alusowa ayambenso kugwiritsa ntchito makina a intaneti komanso makompyuta pogwira ntchito zosiyanasiyana zomwe ndikuphatikizapo zomangamanga, zotcherera komanso zina. Abamusi anati bungwe la TVETA likuyembekeza kuti aphunzitsiwa akaphunzitsa ophunzira omwe ali msukulu zaluso zosiyanasiyana mdziko muno, zomwe zizachititse kuti azabwerese kusintha ku kampani zomwe azidzagwira ntchito. Development ya dziko lathu tili ndi Agenda 2063. Agenda 2063 ili ndi ngoja zake. Ngoja zake pali ya za mafactory, pali za ulimi, pali zomanga matauni. Ukaziyang'ana zinthu zonsezo kuti zichitike, anthu ake ofunika kuti azipange ndi omwewo tinali nawo wiki lino. So kuti tiathandize kuti athandizenso ana athu kuti akaphunzitse, ndi pamene tabweresa pano kuti aphunzire njira za makono zokuti akapange ana athu akafika ku industry akapange kuyendera ndi dziko mmene tikuyendera kuti ifeyo tikwanise kufika kwa Agenda 2063. Mmodzi mwa anthu omwe achita nawo maphunziro wa Mai Steveria Sande ochokera ku sukulu ya luso ya Komboni mu mzinda wa Blantyre anati aphunzira luso la makono lomwe lithandizire kupititsa patsogolo momwe amaphunzitsira ophunzira mu sukulu za luso. Phunzira amene timaphunzitsa zatithandizira kuti tikhale ndi upangiri wabwino ophunzitsa othandiza kuti adziwe kupanga zinthu za makono kudzera m'makompyuta amenewo. Maphunziro omwe pa Chingerezi akuwatchula kuti AutoCAD anabweretsa pamodzi aphunzitsi a msukulu za luso zosiyanasiyana zochokera ku chigawo chakumwera okwana 35. Chisomo break, MBC Palombe. Ndipo mu nkhani za masewero,
timu ya dziko lino ya mpira wa manja ya Queens yamaliza pa namba 7 ku mpikisano wa Commonwealth itagonjetsa eni bwalo Scotland ndi zigoli 54 kwa 47. Malawi inapambana zigawo ziwiri zoyamba za masewerowa, koma zigawo ziwiri zomaliza matimuwa anafanana zigoli. Malawi yasewera masewero 6 ku mpikisanowu, kupambana 3 komanso kugonja 3. Kupatula kugonjetsa Scotland, timu ya Queens inagonjetsanso Tonga ndi Northern Ireland, koma inagonja ndi South Africa, England ndi Australia. Lero matimu a Australia ndi Jamaica akumana mu ndime ya semi-final pamene New Zealand isewera ndi England. Ndime yomaliza ya mpikisanowu ichitika mawa la Mulungu. Ndipo ndi nkhani imeneyo tafika mapeto pa nkhani zathu mauno, koma tisanasiyane tentonenso mitu yake. President Mutharika wasankha a Samuel Batson Tembenu kukhala mtsogoleri wa gulu la mayiko a SADC loyang'anira chisankho chomwe chichitike mdziko la Zambia. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA latsitsa mtengo wa diesel komanso kerosene. Ndipo timu ya Queens yamaliza pa namba 7 ku mpikisano wa Commonwealth mdziko la Scotland. Pesa ni nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Mercy Zamawa, mawa bwino. Mwadzuka bwanji mwauno mwayi wa mvula yowaza